Святую мшу спrawuję za померлого Віталія, один год по смерти, просячи для его, а рада życia wiecznego, у благодарстве небесным. Сегодняшнее Божие Слово нам покажет, что Бог не перестает нас любить и приходит до нас столько разов, пока не здобудет наше сердце, пока не знойде у нас отравилу любові. Просим Пана Бога, как помножил у нас любовь до каждого из нас навзаєм. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую ахвяру. Spowiadajmy Bogu Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ушибком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, у всех анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного.
Ісу покой, людям доброй волі. Молим Тебе, благословляем Тебя, молимся Тебе, прославляем Тебя. Дякуем великой хвалы Твоей, Боже небесный, Боже Отче всемогутный, Воистине всенародный, Иисус Христе, Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, грехи грешности, грехи истину, смилуйся над нами. Грехи грешности, грехи истину, принимаем не нашее, явися лишь праворучайся, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым угладим, молимся. Молимся. Боже, Ты все наказы святого закону создавал на любові до Тебе и ближних. Дай нам силы завсёды выконывать Твою волю, как мы могли досягнуть життя вечного. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает в едности Духа Святого, Бог празу все, який вечный. Аминь. Читание книги пророка Исаия. Шукайте Пана, покуль ён дозволяет спасти себе. Лічьте Его, покуль ён близко. Нехай безбожный покине шлях свой, а человек беззаконный свои намеры. Нехай вернется на Пана, и он смилуется над им. Да, бывают думки, это не ваши думки, и ваши шляхи не мои шляхи, каже Пан. Бо як небеса возвышаются над землею, так шляхи мои над шляхами вашими, и думки мои над думками вашими. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Близкий Бог всем, но я Бог Кришна. Близкий Бог всем, но я Бог Кришна. Каждый день благословлять Тебе буду, и ускорять Тебя Твою навеки вечная. Великий полный великой хвалы, не спасибай меня и не лишай кровь. Близкий Бога всем, Твоя Бог Кришна. Милосердный, ласкавый, долготерпеливый, лишён милостивый, Он добрый ко всем, и
всіх, твоя обличчя. Он справедлив на всіх своїх шляхах і вірний у всіх своїх справах. Близький он до всіх, хто його кличе, до всіх, хто кличе його у правді. Близький он до всіх, твоя обличчя. Читание послания святого апостола Павла до Филиппинов. Браты, возвеличено буде Христос у теле моим, ті про життя, ті про смерть. Вот для меня життя – это Христос, и смерть – это выгода. А коли життя у теле – это для меня плен працы, то не ведаю, что выбрать. Вабить мне и тое, и другое. Мое ожидание померти и быть Христосом. Бо это значно лепше. Але заставаться у теле больше потребно для вас. Только ведите життя, годное Евангелие Христова. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Читание Святого Евангелия по Матфея. У той час Jezus рассказал своим учням эту приповесть. Владарство небесное, подобное до господара дому, який вышел на свитании нанять работников у виноградник свой. Домовившись с работниками по динару за день, он послал их у виноградник свой. Пасля он вышел каля третьей годины и убачил інших, які стояли на рынку без працы. Сказал им: идите и вы у виноградник мой, и я справедливо заплачу вам. Яны пайшли. Знову вийшов каля 6-й і 9-й години. Зробив тое саме. Вийшовши каля 11-й години, ён знайшов інших, які стояли без праці, і сказав їм: чому ви стоїте тут цілий день без праці? Яны сказали йому: нас ніхто не наняв. Ён каже їм: ідіть і ви у виноградник. Коли ж настав вечір, господар винограднику сказал своему эконому: поклич работников и заплати, почавши з опошних до перших. И тыя, кто пришел каля 11-й годины, отрымали по динару. Тыя, что пришли першими, думали, что отрымают больше, але яны таксама отрымали по динару. Узявши, яны пачали наракаць на господара дому, кажучы: гэтыя апошнія працавалі 1 гадзіну, і ты зраўняў іх з намі, якія перанеслі цяжкі дзень і спякоту. У адказ ён сказаў аднаму з іх: дружа, я не крыўжу цябе, хіба не аб дынары ты дамовіўся са мною? Возьми сваё і ідзі. Я хачу даць гэтаму апошняму так, як і табе. Ці ж не дазволена мне рабіць са сваім тое, што хачу? Ці вока твоё зайздросціць, што я добры?
Гэтак апошнія будуць першымі, а першыя апошнімі. Гэта слова Пана. Так як сказав на вступе на святой мши, Божая справядлівасць – гэта одно, людская справядлівасць – гэта штосьці другое. Божая справядлівасць не раўняецца людской справядлівасці. І мы сёння пра гэта пачулі ў Евангеліі. Але таксама гэта вельмі добра скаментавала сённяшняе першае чытанне, дзе Jesús Христос гаворыць: «Бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі – гэта не мае шляхі», кажа Пан да нас сёння. І сапраўды, гледзячы на сённяшнюю прыпавесць, которую Jesús Христос сёння нам сказаў, можна падаць яе, паглядзець на яе з двух сторон. З першай стороны, хтосьці бы з нас, альбо хтосьці з вас пад канец майго казання скажа, альбо той, хто добра слухаў Евангелію, скажа: навошта хадзіць у касцёл? Хватить навярнуцца 1 гадзіну перад смерцю, і ты пойдзеш у неба. Сапраўды, прыйшоў младзенец да монаха і гаворыць: што трэба зрабіць, каб быць збаўленым, каб дайсці да неба? Монах гаворыць: ну ведаеш, хватить, як навернешся дзень перад смерцю. Младзенец абрадаваўся, але за хвіліну вярнуўся, пачасаў голову і гаворыць: але калі гэтая смерць будзе, панагоць? Бо бачыш, я таксама не ведаю. І таксама пагэтаму мы трымаем, як у хрысціяне, у гэтай веры, бо мы не ведаем, калі нашая смерць нас застане, чи мы успеем навярнуцца, чи будзе ў гэты момант пры нас святар, які ўдзеліць нам астатніх сакраментаў і гэтым самым адчыніць брамы да неба. У сённяшняй прыпавесці трэба было пахваліцца над постаццю каго? Гаспадара. Дзіўны гэты гаспадар. Прадстаўце, хтосьці мае вялікую фірму. І выходзіць дырэктар сам, каб наняць рабочых на вуліцу. Звычайных рабочих, не тых там кісці, которые стоят вельмі 10 высока, але гэтых нізкіх, звычайных, которые будуць выконваць свою працу. У сённяшняй Евангеліі мы пачулі, што гаспадар не меў таго, хто кіраваў потом гэтымі людзьмі, бо ён паслаў свайго зажоўцу, каб ён разлічыўся з таму, каму належыць, якая павіннасць. Але, як у сённяшняй Евангеліі пачулі, што за гаспадар, который выходзіць 5 разоў выходзіць, што 3 гадзіны, каб наняць у вінніцу сваю. Навошта, што Jesús Христос хацеў гэтай прыпавесцю паказаць мне, яго звычайнаму чалавеку? А тое, што Бог не перастае нас шукаць. Чытаючы каментарый, я сапраўды нашоў такую цікавую рэч, што Бог выходзіць і гаворыць да нас: я вас хочу наняць у сваю вінніцу, у хрысціянства. Будьце католікамі, будьце веруючымі, але за гэта я вам заплачу 1 динар. 1 динар гэта не шмат, гэта мінімум, што можна было атрымаць за працу. Але 1 динара хватало пражыць цэлы дзень. Чым свядома, што это мінімум. Мінімум это тое, што можна пражыць в 1 дзень, што заробіш. Зарабіў, праеў, пашоў на рынок па працы. Это быў мінімум. Но шмат каму не спадабалася. Стаяла там шмат людзей. Сказал: хто хоча пайсці за динар працаваць? У нас Бог пытае: хто хоча прыйсці быць хрысціянінам? У вашым жыцці, можа, нічога не памяняецца. Можа, як вы хварэлі, так і будзеце хварэць. Можа, як мелі такія праблемы, так і будзеце мець такія праблемы. Але лепшай аферты, лепшай працы вам ніхто не дасць. Лепей вас не заходзіць ніхто, лепшай узнагароды вам ніхто не дасць. І людзі стаяць, чешуць головы свае і гавораць: не, можа, кто-нибудь час засталася, толькі час пашла на працы. Час засталася і думае: ну, можа, прыйдзе хтосьці лепшы, хто нам лепшую аферту дасць. Мы лепей заробім, бо мінімум нам не пасуе. Гаспадар вытварла, па 3 гадзінах выходзіць апять. Хто хоча ў валадарства маё? Не, ну, можа, яшчэ прыйдзе хтосьці. Час пашла, зноў час засталася. Гаспадар 3 раз выходзіць, 4 раз выходзіць, і наконец выходзіць 5 раз.
годину перед закрытием своей працы. И говорить, кто хочет избавиться? И это люди. Поглядим, апошнее слово, яким людьми пригоже написано. Коли вийшовши каля 11-ї години, ён знайшов інших, які стояли без праці. Що вони любили стояти? Не сиділи, сложивши руки. Вони стояли. Коли поглядеть на греческое слово, якое ужитое в Святом Писании, то они стояли, они были целые напятые, здорованы. Может, хто ще буде набратися? Чи ми щось можемо запрацювати у житті своєму? І ми вже зрозуміли, що те, що Господа пропонував мені, що нам ніхто більше не дасть, ніхто не заплатить, то було найлепше. Ми люди часами так само чекаємо на щось лепше. Бога так настоює, але ми тому що собі лепше жити покладаємо. І Бог до нас за кожним разом приходить. Пропонує нам свою любов, свою надію, своє збавлення, своє життя віддає за нас. Але ми чекаємо. Пане Боже, это не то. Ну тяжко это, что пропонуешь. Замало. Мы хотели радость, покой, мир на земле. Как бы никто у нас не хворел, а Пане Боже, я верю, я хвораю. А мы чуть не верим и не хвораем. И нам что-то не подобается. Вот и справедливости Пане Бога. А Бог говорит, ну, я пойду до тебе даже в прошлую хвилину твоего життя. А лишь ты будешь, а лишь ты зауважишь меня, ладно, так можно сказать. Это люди у сегодняшней Евангелии зауважили. Так у чим проявляється Божа справедливість. Святий Вінцентій Апалла вельми пригожою написав теорію справедливості та фрагменту, можна сказати, сьогоднішньої Євангелії, що Бог приходить, как нам заплатить. А что нам заплатить? Не то, что Он нам поведет, а то, что мы шукаем. Бог приходит, как заспокоить наше прагнение. А наше прагнение, тяга, это как познать Пана Бога, как любить Пана Бога. Мы ее маем, а мы ее скрываем под шматликими обовязками нашими. Мы боимся, что нам Бог перешкодит в наших планах життя. И когда так себе дома поглядеть у глубину своего сердца, то справді так. Мы вчера с ксензом Александром ходили, крутились об справах Божьих. Первый раз, когда сели и начали говорить об теологии. Шмат размовляли теологических справ. Вышло так, что сделимся, чем подобенство человека до Пана Бога. Чем Бог створил людей, подобных до себя. Ну, так, это розум, святость, можно знать, до святости покликали. Душа духова імкнеться до Бога, душа завжди імкнеться до Бога. А еще такая цікава речь. Вольная воля. Як это вольная воля? Вольная воля. И на этой вольной воле мы один крутились. И оказывается, что справді Бог нам дал вольную волю. Мы выбираем, что хотим чинить. Наша воля трошки не равняется Божьей воле. Бо наша воля трошки, хтось сказав, разграничена. Колись я был в семинарии на первом или другом курсе, пошел до моей сестры, которая училась и жила в академику, и познал, с кем она там прожила. Жила с такой девушкой, которая социализацию студировала, учила. И говорит, ты в своем житті обмежований, ты не свободный человек. Ученица. Вот ты можешь встать в 5 часов, у 5 разницы, как помыться, у 5:30 уже можешь быть на молитвах, у 7 ехать на снеданию, у 8 на буце, у час обратно на молитвах, потом пока с часу до 2 на обеде, на рекреации и так далее, у 21:00 ты уже не можешь права говорить ни с кем словом, а можешь посвятить этот час на сон и для Пана Бога. Я говорю, нет, это не обмежевание меня. Чому не обмежевание? Идучи в семинарии, я это все обдумал и ведал. Я больно изгодился принять на себе все обовязки, но ведал, что в этом я буду свободным так само. Чи з вас хто-нибудь свободний? Ні. Кожен з нас обмежований чимось якимось розними речами. І справді, Бог нас кличе до справді свободи, як ми нашли тим, що виконуємо, тим, що ми сьогодні є в кості. Це наша свобода. Мы сгодились как христиане. Наши батьки сгодились, когда нас крестили. И мы сгодаемся на это, как бы сегодня выходим на святую душу. И про это Иисус Христос сегодня хочет сказать, что Бог хочет нам заспокоить наши наихлебейшие почуття и то, что мы хотим в имкнении до святости, братья и сестры. Повстанем, не зная нашего веры, Бога, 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 Бога,
всякого бачного и небачного, неугодимого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Единородного, за Отца наружного, перед ушли веками, Бога от Бога, святого святого, Бога соправдного от Бога соправдного, наружного, а не скорого, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, не для нашего славления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, землю Марии, и ставший человеком, укрыжованный отцам за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и якого владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их крест для отпущения грехов и шагаю воскрешение померлых и життя вечного в лучшем свете. Аминь. За нашего небесного Отца, распосредника Его умилованного Сына, узнесем спольные молитвы и просьбы. Молимся за святого Отца, как его авторитет, был моцную підтримку для людей, які шукають правди. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за керівників нашої країни, щоб вони керувалися принципами справедливості і добра. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які шукають правди, щоб вони знайшли її у Ісусі Христі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за християнские семьи, яким подражает Бог, щоб вони знайшли допомогу в Христі, який благословил их сыновство. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за господцев, как выконывавший свой привязок перед родимыми, не забывались про свои религийные обовязки. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных, как наша вера все больше умацовывалась и приносила тривалый и богатый плен. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, особенно за померлого Виталия, передшую благодарению смерти, как добрый Бог принял их у володарства небесное. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу Альчину, как завжди имела любовь один до одного, надею и так само помножение в каждом из нас веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Почуй, Пане, наши молитвы и поможи нам выполнять Твою волю в ежедневном жизни. Раз Христа, Пана нашего. Аминь.
Молитесь, браты и сестры, как мою, и вашу офиару принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай вам Бог прийме офяру суд твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу всему. Miłosierny Boże, łaskawa przywitali swoją ludzu i uczyniła w najświętniejszym sakramencie, jak mali łaski, jakich synownych nabieram pragnie, przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Uporu sercy. Uznosi Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Ona Chrysta radliwa. Zaprawdy godna, ta jest sprawiedliwa, słuszna i zbawienna. Как мы завсёды и всюdy Тебе складали подяку. Panie Święty Ojcze Wszechmogący Wieczny i Boże, przez Chrysta Pana naszego, mojąc litości dla grzesznego człowieczeństwa, narodził się z Panny Maryi. Raz swoją ruku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a wraz swoją z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Tamu z aniołami, archaniołami, z usimi świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę, razem z nimi usklikajuczy. Święty, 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 Pan Bogu Wszechmogутny, niebo i земля, полные хвалы Твое. Благословенна вершина, благословенный Твой, кто приходит в имя Pana. Благословенна вершина. Zaprawdę Boże Ty święty, krynica usiadanej świętości, Panu prosił Ciebie. Jedność z wszystkim Kościołem w tym przydzielenia, który Jezus Chrystus posłał na apostolów Ducha Świętego przez Chrysta, prosił Ciebie, Wszechmogący Boże, a święci te dary, rozwoju Ducha Twojego, aby oni stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na mści, wziął chleb i podziękował Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każący. Wierzycie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każący. Bierzcie i pijcie z jaką się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Heta czynicie na moją pamięć. Это великая tajemnica веры. Обещаем следствию, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и желаем Твоего преступления.
wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, czyż to uczynił nas złotnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokornie molę Ciebie, aby всех nas, przyjmujących ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał w jedno. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, udoskonale go w lubowi, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i усім duchowieństwem. Pamiętaj про слугу Twojego Witalia, якого Ty год тому назад покликав до себе з этого світу, дозволь Йому, який став просхрост подобним у смерть Твоего Сына, так само удельничать у Его воскресении. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які построили у надії на воскрешение, и про всех, кто в Твоей ласце дошел до этого свету, и дозволь бачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, zmiłuj над всеми нами, как мы заслужили удел в życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszą Bogorодицей, Panną Maryją, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, aniołami, świętym Janem Pawłem II, siostrą Faustyną, błogosławionym księdzem Bronisławem Markiewicz i всеми świętymi, jakie z praw wieku podobali się Tobie, aby z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Roz Chrystus, Chrystowi Chryście, Tobie Boża Ojczam Cię malutny, u jedności Ducha Świętego, usia maszana i chwała, razu Cię, jak i wieczny ja. Modlę się Najca Niebieska, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest w niebie, święcicza imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba nasza codzienna, daj nam сегодня, i odpuści nam winy nasze, jak i my odpuszczajem winowatym naszym. I nie wchodź nas w pokusę, ale zbaw nas od złego. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od всего złego. Daj łaskawość upokoju dni naszych, da pomoże nam miłosierności Twojej, aby byli zawsze wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespodziania. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, spokój pokidaję Wam, spokój mój daję Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy, zgodny z Twoją wolą, a darzyć Jego spokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. Dajcie bliźniemu znak spokoju. Zmiłuj się nad nami, Panu Boży, jaki wierzysz na Ciebie, Panie
Смилуйся над нами, Раку Божий, який дариш нас від країни світу, подари нас покої. Ось Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, а покликаний на вечерю Його. Пане, я не варта, как ты вошел на меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Наш Бог, явился, и жаль, живи. Юзури Матею, и радость ей, а Божий путь, я нас рода. Там стать поживой, напиться пьяна. Наш Пан добрый пастырь, приду нас забыть. Навели нас сила у сердце своим, и вспомню святую. Находись наш путь, Иисус разъясняли, надеемся Бог. Наш Пан милосердный, любовь свою, хранить не ваши удали глубоко, шляхи человек, душу разделят, узрется по небу, руку обучать. Наш Пан Господь, до нас юный сердцу покой, утешаем людей, от всех избавлений, законно забыть, и мозгой свою от злого укрыть. Богу заспеваем все, спев подяки, радости спев. Богу заспеваем все, спев подяки, радости спев. Унесутся и добрые дни,
призваний, жива Божий Дух Святий, судящий нам посланий, Богу заспіваймо всі, спів подяки, радості спів. Богу заспіваймо всі, спів подяки, радості спів. Молимся. Боже наш Ojcze, zawsiody podchylywaj Twoją i допомогою tych, кого wzmacniajesz swoim sakramentem. Как мы, дякуючи таємниці, у яких удельничаем, спознали в нашем житті плен откровения, праз Христа Пана нашего. Objawy duszpasterskie, 25 niedziela zwyczajna, liturgiczny kalendar, u poniedziałek świata świętego Macieja, apostola i ewangelisty. 23 września uspowiedź świętego Pio z Petrelczyny, prezbitera. 26 września u sobotu uspowiedź świętych Kosmy i Damiana, uczników. Każdy dzień u naszej kaplicy trwa adoracja Pana Jezusa w Najświętejszym Sakramencie u intencji naszej rodziny. U niedzieli i u sobotu od 14 do 19 godzin. Inne dni od 14 do 21. U następną niedzielę, 27 września, o 12 godzinie u naszej kaplicy tu odbędzie się pierwsza święta komunia. Тому świętej mszy na ulicy nie będzie 12 godzin. Od 20 po 28 września, после każdej świętej mszy wieczornej, będzie odprawiаться nowenna przed uroczystością świętego Archanioła Michała i Archanioły. U następną niedzielę, 27 września, u parafii świętego Michała Archanioła u Chatowa, gdzie my z księdzem Aleksandrem tak samo pracujemy, o 15 godzinie odbędzie się święta msza odpustowa, na jaką serdecznie zapraszamy. Przypominaję, że w naszej parafii rozpoczęła się katecheza dla dzieci i młodzi. Przypominaję про obowiązek батьков, які зложили Пану Богу, не świętaruje kości, a Panu Bogu, что обещали, что выховывают своих детей згодно с Божьими заповедями. Поэтому Костел учит этих Божьих заповедей, как они развивались. Докладный расклад находится на дошке, объяву, можно запознаться. Будова триває у нас, хоч є не бачна, але вона триває всередині. Так само були закуплені вже некоторые речі, особливо на обогрев этого дома, трубы, батареи, оплачено около 14 тысяч, докладно 13 510 рублей. А так само був зроблений кошт, как с котельной, бросить трубы у наш дом душпастерский. Это одна галинка 77 метров, а у нас такие 4, кошт великий этих самых трубов, коштує около 20 тысяч белорусских рублей на день сегодняшний. Поэтому дякую за аквирование на будову святыни, за субботную молитву, индивидуальную молитву, за оправу литургичную, за прибирание каплицы, а так само тем, кто дежурил. Дякую органистце, Ане Вользе, это так, Ольга, так? За это, что пригоживая наш śpiew liturgiczny bude tu zjawiаться частей, ну, а не буде, jak буде можливість. Молимся за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменини, ювілеї, хто чекає народів дітей, за Ростислава і його батьків і хресних з нагоду хресту,
Молимся за добродею i ахвярадавцаў нашej parafii, a tak samo nowych dobrodziejach budownictwa sanktuaria Bożej Miłosierności i za nas darujający każdego pasowku, a piecy Maci Bożej Różańcowej, Twojej obronie stają się. В наших потребах не поражай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсюду. Анна хвалебная и благословленная, упование наше, опять-мудра наша, утешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас докушай, Сыну Своему нас отдай. Дякую вам, что вы приходите, есть с кем молиться. Это наиважнейшее. Примите Божие благословение. А после святой миши, кто помог нам принести шалу, которые книги на полевой алтарь, я был уверен и вдячный. Добрый Бог вам свяжется. Примите Божие благословение. Пан с вами. Niechaj was błogosławia Bóg Uciewa, Utwy, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w słowie Chrysta. Dziękuję Panu. Święty Archaniołe Michale, Бережи нас в змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить сам Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ твою спасіться. Амінь. Святий Боже, святий милосердний, святий милосердний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий милосердний, святий милосердний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий милосердний, святий милосердний, змилуйся над нами. От пожаров войны заразы, порони нас, Боже, от которой споделанной смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные от Бога просим, прислухай нас, Боже. Молюсь за земли Беларусь, за твоих дочок и сынов, была нежна и любовь. Я молюсь за Бога и прошу. Отведи от обиды, Боже, слово возведи на тебе. Боже, радости войди в наши сердца.
правда, Христова любов. Святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет восхвален на святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет восхвален на святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Да, я сын. Старшая дочь Настя, сын Алексей, дочь Мария. Я все сделала. Скажите, я еще хотела спросить, а когда вас приказывали, как раз еще раз нам надо было... Не. Ну, я чего не делаю? Не. Нормально. Нормально. Хорошо. На улице. Да, это все будет. На улице, потому что жара такая, будет загорать.
Загорать и готовиться к причастию. Да, сажать только по причастию. О, А у меня было в 13 лет причастие. У меня. 13? Да, тоже была ночь, такой длинная. Даже я в субботу. А моя мама до сих пор А у живет в меня не субботу. помню. И мой ксен сказал, что я обязательно сфотографировала и обязательно ему писала в почту как. Что обязательно, ну как.